Uyu munsi mwiza waduteguriye wo kugira ngo imigisha yari yarazibiwe ku gihugu cy'u Burundi yuguruke. Uhoraho, ahari ibyaha ntuhaba, ahari ibyaha uhatera ibitugu. Natwe twaragucumuye ko mu gihugu cy'u Burundi turakora ibyaha bitandukanye, kandi twarahanuwe na kenshi, turabwirwa na kenshi, kenshi tukanabirengako, kenshi twica amatwi. Ariko uyu munsi mwiza Uhoraho waduteguriye udasanzwe kugira ngo udukize, utubohore, kugira twinjire mu mwaka mushasha twakize, twabohotse. Mana yacu nziza, turagupfukamiye, abahambaye n'aboroshe duciye bugufi. Mwami, ibyaha twakoze byose turavyatuye. Nukuri mu gihugu c'u Burundi abapfa barapfuye bishwe na bagenzi babo kubw'ishari, kubw'inzigo, kubw'urwanko. Mana yo mwijuru, kubw'ama règlements de compte bitandukanye, amaraso yarasesetse. Iki gitondo niho nasomye amajambo avuga ngo amaraso azohogwa ayandi, ngo uwusheshe amaraso nawe ayiwe azoseswa. Numva ngize ubwoba, ntangazwa n'ukuntu iryo jambo urimpaye, urabisubiramwo ubugira kabiri, ngo amaraso ahogwa ayandi, ngo uwusheshe amaraso ngo nayiwe azoseswa. Unzanira amazina y'abantu imbere yanje, numva ndatangaye, numva ndatangaye. Nsanga ayo mazina ndiko ndayandika, nsubiramwo amazina, nongera nsubiramwo amazina. Uhoraho Mana, hari benshi basheshe amaraso. Mu izina rya Yesu turaciye bugufi imbere yawe dusaba imbabazi. Abiba barivye, n'uyu munsi abarundarundanya bariko bararundarundanya. Mu izina rya Yesu, abatwaza igitugu bariho, abarenganya abantu bariho, abasambanyi baruzuye. Mu izina rya Yesu, abakorana inzigo, ishari, urwanko, abagenda bihora baruzuye. Turaciye bugufi, ubwibone bwo mu mitima buruzuye. Mana yo mu ijuru, aho twaragiriwe ubuntu dushigwa mu bibanza kanaka, umuntu yashikaye akagaruka amengo niwe yahishize, n'uw'Imana yacishijemwo agasigara amusuzugura umengo ntaco amaze. Ibyo byose uri umunsi uriko urabiraba, Uhoraho, mu izina rya Yesu, bikakubabaza ko abantu bigize abakomeye, abahambaye, abiyimitse, abihaye ibyo bafise. Mana yo mu ijuru, uyu munsi abafise babandanya kurundarundanya, mbere bakarondera n'ibyo abanyantege nke, abato bakabyikwegerako, bakanyaga n'abato, bakanyaga n'abari bafise bike. Mana yo mu ijuru, twaragucumuye ko turaciye bugufi. Aya mavi dupfukamitse kuri uno munsi, abahambaye n'aboroshe dukubise ibipfukamiro dusaba imbabazi. Abakozi b'Imana turapfukamye dusaba imbabazi aho twanjanjwe, aho tutahagaze mu myanya yacu, aho tutakoze ibyo twategerezwa gukora, aho twavugishijwe ibinyoma. Mu izina rya Yesu, aho twisutse mu bitaturaba, mu izina rya Yesu turaciye bugufi, turasabye ikigongwe. Aha twaje ngaha turi mu gishingo cy'abandi Barundi batari ngaha. Mwami w'abami, turagufukamiye. Erega Mwami, ngo hamwe no guca, ngo nitwaca bugufi tukihana ibyaha byacu, ngo uzoduharira, uharire n'igihugu cacu, kandi ngo naho imvura yoba yataze izogwa. Uhoraho, twihanye ibyaha, nta kabuza imvura y'umugisha izogwa mu gihugu cyacu c'u Burundi. Mu izina rya Yesu Kristo, bwa butare, bwa butunzi waduhaye, kandi n'ivy'ukuri harageze yuko buja habona, bugateza imbere Umurundi wese, atari bamwe gusa, atari bamwe gusa, atari imigwi imwe gusa, hamwe Umurundi wese ashikirwa. Waradutungishije muri sous-sol yacu, harageze ko bijya ku mugaragaro, harageze ko bidutungisha, harageze, harageze, harageze. Kumbure byagumye binyegejwe kubw'intege nke zacu, kubw'ibyaha byacu. Utubabarire, utubabarire. Hanyuma Mwami, ubutare bwacu bujya habona, bucugugwe mu kuri, mu rutonde rwiza, hanyuma tumererwe neza mu izina rya Yesu Kristo. Ibi by'ibitoro twabuze, birashoboka ko ibitoro tubironka muri kino gihugu, tukamererwa neza. Mwami wo mu ijuru, tukamererwa neza, tukamererwa neza. Mana yacu nziza, hamwe no kwihana ibyaha byose birashoboka, byose birashoboka, byose birashoboka. Rero amaraso ya Yesu niyo yoza ico gihe ibyaha. Kandi iyo yatubonye ko ngo ntuducire urubanza rubi, uca utwita abagororotsi. Ndayahamagaye ku Barundi bose, twebwe turi ngaho, uhereye kuri twebwe tugupfukamiye. Ndahamagaye amaraso ya Yesu ngo atweze rwose, adutunganye, imbabazi zawe zitubeko. Uhoraho, imitima ikomantaye, imitima ikomantaye, imitima ikomantaye, imitima y'akadada, mu izina rya Yesu Kristo birashoboka kuyimenagura muri kano kanya, mu izina rya Yesu. N'iyi saha nyene hari imitima ikomantaye, hari imitima ivuga ngo vuga ugende, vuga ugende, vuga ugende. Ariko Uhoraho, uri Imana, uri nyenkomezi, uri umunyabubasha, uri munyabubasha, uri Imana ibona, uri Imana yumva, uri Imana yishura, uri Imana y'igitinyiro, uri Imana y'icubahiro, ufise ububasha bwose. Niwe soko ry'ivyiza, niwe soko ry'ivyago, ngo niwe soko y'impore, ukongera ukaba isoko y'ivyago, niwe soko y'amahoro, ukongera ukaba isoko y'ingorane. Wewe uri vyose, wewe waremye vyose, niko ijambo ryawe rivuga. Mu izina rya Yesu, ufise ububasha bwose, turagukuriye ubwatsi. Uri nyenkomezi, urahambaye, ugira neza, urashoboye. Ndagushimiye ibyo ugiye gukora, Mana. Ndagushimiye ibihambaye ugiye gukora. Ndagushimira ko ugiye gushitsa. Wewe uravuga ugashitsa. Ndagushimira ko ugiye gukora bikagaragara, bikamenyekana kuri Imana ivuga kandi igashitsa. Ndagushimiye, Mana nzima, aho ko ata jambo na rimwe ryavuze ryasohotse rizongongera kugumizwa mu rutendeko. Oya, igihe kirageze ngo ushitse ibyo wavuze. Igihe kirageze ngo ushitse ibyo wavuze. Igihe kirageze ngo ushitse, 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 ushitse. Uragahezagirwa, Mana nye n'ububasha, nyenkomezi, Mana igira neza. Icyubahiro ni icawe, kugira neza ni ukwawe. Ububasha n'igitinyiro ni ibyawe. Niwe uganje mu Burundi, niwe uganje, niwe uganje. Ndagushimiye impinduka ugiye kuzana mu gihugu. Ndagushimiye imitima ugiye gukiza, imitima ugiye kubohora. Ndagushimiye, ndagushimiye, Mwami, ko ugiye kuturemamwo guca bugufi, akaba ari wowe ushigwa hejuru mu Burundi. Ndagushimiye ko ibyishize hejuru ugiye kubimanura, ugashyira hejuru ibyicishije bugufi, kuko wowe uri Imana y'ububasha. Uragahezagirwa, icyubahiro ni icyawe. Urakoze ku majambo twumvise. Urakoze, urakoze, urakoze. Icyubahiro n'ishimwe bibe byawe mu izina rya Yesu Kristo, amen.